Есышықәса ари амш аҽны Гәдоуҭа ақалақь агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа иаҭаауеит анацәа, аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Дара иргәаладыршәоит хабарда ибжьаӡыз аҵеицәа. Анаҩс Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны имҩаԥган агәаларшәагатә хәылԥазы. Араҟа аӡәаӡәала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рҭоурых иазааҭгылеит. Ҳара ҳзы ари акрызҵазкуа илахь еиқәҵагоу мшуп. Иуадаҩуп уашьа илахьынҵа хаз анузымдыруа ҳәа азгәеиҭеит хәажәкыратәи ажәылараан зашьа хабарда дыбжьаӡыз Заур Ҟаитан. Рыбҩа ҳамазар ҳҭахгәышьан, аха нас уи еиԥш иҟоу аԥсҭазаара иаҳԥыхьамшәт. Аха иахьцалакгьы рыԥсадгьыл азоуп рхы зақәырҵаз. Пату иқәҵаны, ҳаҭыр иқәҵаны, абра абырқьаҭра ҟалеит, ҳабас ишәҳәаратәы, ҳҳәаратәы, аԥсҭазаара бзиақәа абра иҟало Анцәа иаиҵааит. Алла Григориаԥҳа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан лашьа дҭахеит, лыԥшәма Аслан Ҳагәышь хабарда дыбжьаӡит. Аԥсны анҭадырцәы, март иҭахаз аҷкәынцәа иаҳԥшааз рацәахеит. Иаҳзымԥшаазгьы рацәахеит. Иахьагьы аус адырулоит аџьар ҟаԥшь. Абра иҳалагылоуп аусуцәа. Ҳаимадара еснагь еицуп. Имҩаԥаҳгоит атренингқәа, аҭаацәарақәа еснагьгьы хылаԥшрыда иаанҳажьӡом, аус рыдаҳулоит урҭгьы. Аха ишԥаҟаҳҵари? Аԥсуаа жәлар еснагь иаҳҳәоит, агәыӷра иҳацуп. Гәыӷрада ҳаанхар ҳҭахӡам, избанзар, жәытәнатә аахысгьы ишаҳдыруа еиԥш, аибашьраҿы иалаӡоу афырхацәа роуп. Аҭаацәара еснагь ирҭахуп рыҷкәынцәа рыԥсадгьыл аҿы иамадоуп, иашоуп, аха иԥшааны, дус рҭыӡҭыԥқәа рҿы инаганы ишахәҭоу еиԥш анышә иамадазар рҭахуп. Иҟоуп аҭаацәара зыҷкәынцәа ирԥшаазгьы дара изымбаз. Агәалашәарақәа рыбжьара аибашьра атематика иазкыз ашәақәа нарыгӡон. Хыԥхьаӡара рацәала ҳҵеицәа хабарда ибжьаӡит, дара рыԥсыбаҩ ишахәҭоу ԥсуа ҵасла анышә амадарагьы ҳалымшеит. Аԥсуаа ҳзыҳәан уи аасҭа ихьанҭоу акы ыҟам ҳәа азгәеиҭеит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аԥсуа аԥсаса ақәшәт ҳаниԥхьаӡоз, иԥсы ишахәҭоу аԥсуа ҵас дизмыршеир, убри зегь реиҳа ихьанҭын. Ана абра санацәа ара шәтәоуп, сшәыкәхшоуп. Ишәгәалашәоит, нас, абри хәажәкыратәи ажәылараан ҳхәыҷқәа изыргаз, ҵакыс иамаз ижәдыруеит. Абри аԥсуаа дара-дара еичычап, дара-дара еиҿагылап. Иԥсаҭа бзиа Владислав Григори-иԥа иҿагылап ҳәа абри акәын хықәкыс ишымаз. Аха ара ижәдыруеит, ара ихҵәаны иҟаз абжьыуаа рҟынтәума, ара иҟаз рызегьы ҳахәыҷқәа ран дрыкәхшоуп, рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп. Ҳара даара аҳәара цәгьоуп, даараӡа иуадаҩуп. Аха ус иҟалеит, лахьынҵа ыҟан абиҷкәыни, ишеицу аҷкәын дҭаханы, аб аҷкәын дааигәоу абас иҟалагәышьеит, аха иҳамцәои? Иахьагьы ижәдыруеит ҳаԥсуаа ари ҳзыҳәан аҵак ду шамоу. Хабарда ибжьаӡыз ҳаҷкәынцәа рҭаацәарақәа абра избоит, ԥыҭҩык ыҟоуп. Иахьатәи амш, ари амш иахьа раԥхьа имҩаԥаҳго акы акәӡам, есышықәса абри амш аҽны абри абарҭ аҷкәынцәа хабарда ибжьаӡыз ҳгәалаҳаршәоит хабалагьы араионқәа рҿы. Аринахысгьы хашҭра рықәымзаат, иахьа ҳаззеизаз ҳаҷкәынцәа рыхьӡқәа кашәара ақәымзаат. Гәдоуҭа ақалақь аҟны есышықәса иргәаладыршәоит хабарда ибжьаӡыз Аԥсны аҵеицәа. Уи еиҿыркааит Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәеи Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аусзуҩцәеи. Аибашьра адәаҿы иахьа 600-ҩык хабарда ибжьаӡыз ыҟоуп иахьагьы. Иара абри рыҽҳамардоит аџьар ҟаԥшьаа. Урҭ дара ирымоуп абри аҭынчра, имҩеибашьуазгьы аҟоуп араҟа ирԥшаауа, дара аус бзианы иҟарҵеит, дара ҵыԥх ашәҟәы иҭрыжьит, дара ирызкны. Иаҳнаҭо ари, ну, аибашьрахь ҳхьарԥшра, дара шҳхамышҭуа, иаҳԥшаар шзаҳҭаху, рҭоурыхқәа анеиҭоуҳәо, дара абри аҿар иалатәазгьы рацәан, ижәбазар, даара интерес аманы иазыӡырҩуан. Хымԥада, аԥсуа изыҳәа зегь реиҳа ихадоуп, аԥшаара ҟалар, изқәа ҭыԥ алхны ирзыҟаҵозар, уи даара акраҵанакуеит. Убри рхамышҭроуп зегь раԥхьа идыркны. Дара абри ауаҩы игәырҩеи иареи рхала даанымхаразы, дшыргәалашәо, афырхаҵа Аԥсназы иҭахаз, еснагь иԥсы шҭаз, абри абиԥарақәа ирымаҳдарц азы, абри азоуп еиҳараӡак изымҟаҳҵо. Иара убас амузеи аҟны жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахаҭарнакцәа еиҿыркааит хабарда ибжьаӡыз рфотосахьақәа ирызку ацәыргақәҵа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.